Традицитӕй ӕмӕ хъуыддӕгтӕй фидар чи у, хъӕды ахӕм хӕдзарады скъола ис Цӕгат Ирыстоны. Уыцы хъуыдыйыл хӕст у хъӕды хӕдзарады федералон агентады разамонӕджы хӕдивӕг Михаил Клинов хицауады сӕрдар Тускъаты Таймуразимӕ фембӕлды рӕстӕг. Премьер радзырдта, куыстуатӕн ивгъуыд аз сӕрмагонд хӕдтулгӕтӕ кӕй самал кодтой, уый тыххӕй. Кировы ӕмӕ Мӕздӕджы районы хъӕд саразыны куыстытӕ апарахат сты 34 000 гектары фӕзуатыл. Ацы аз республикӕйы хицауад фӕнд кӕны зынгсивӕрзты ӕмӕ хъӕды хӕдзарадӕн ӕмбӕлгӕ техникӕ лизинджы хуызы самал кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды ӕрдзырдтой национ проект «Экологийыл» дӕр.